Ya Gaiti nio Mount Kenya East ni bonanitie wiru bwao kiri kugania Kirimara na kugiana Kirimara ya Gaiti na ya ruguru. Bakiaria baria baingi bao bacwa Gaiti mwanya mwanya bia gisiasa, baugite kinya Kindiki ni akubwira buru gutongereria rutere ruu. Baugite ngaukano iji ikaguna akari ba Kirimara ya Gaiti baria bethirite bakioneka gutejanirwa kwa miaka kathumba. Samuel Gaishima ni agutaririria. Okay, tutulie. Baba na atongoria ba mbeu mbithi kuuma ntere mwanya mwanya cia kaunti cia Tharaka Nithi, Meru na Embu, baingi bago bara bacwaga iti mwanya mwanya bia giciaca kithuranone kinene ikuruku, bara baithiranite ntere cia Chuka kugwata mbaru yendekithia ria kugwaukana kwa rutere rwa naiti ya kirima Kirinyaga kuuma kiri rutere rwa na iguru ya kirima iku. Kuringana na mbeu mbithi baba wa kagita, akari ba kaunti ino ithatu baigitwe bagitumirwa nai i mugongo wa rutere rwa na iguru ya kirima, indi riria utonga bwa nthiguru bukigaigwa bakaingirwa ome. Mlima gani tunaongea wakati ile sisi pande yetu yote, watoto wetu wakisoma railway line, wanasikia sikiwa stories. They can only go to Central ama the west of that mountain, huko ndio wataenda kupata railway. Mtatuambiaje tuko pamoja wakati sisi ambao ndio tumetoa stima? Stima yote Kenya hii imetoka hapa mbele kwetu. Na watu wengi wa Embu sisi, nyumba mingi zetu hazina stima. Zimeenda huko kwingine. Ii itagwa Mount Kenya, tutiro Amiru baro benefit, na utiro Tharaka Nithi baro benefit, na utiro Embu baro benefit. Mbere matuge, tukwona nduo loans cieja, mbere ikinya Embu. Twarwire wiyathi twi kindu kimwe, no maendeleo maria mengi mataragwa kirima ri, no matikinyaga guku gwetu. We want to declare that Mount Kenya East shall be free from Mount Kenya West. Mount Kenya East! Freedom! Mount Kenya East! Freedom! Indi barendekithia Waziri Kithure Kindiki kwigua ari mwaria wa rutere ruru rwa naiti ya kirima Kirinyaga, na ari mutumwa wa akari ba ntere ino ukinyithiria maubatu mago kiri Rais William Ruto. Bariuga Kindiki ari na umenyo bwa maubatu mago bo ta mbeu mbithi ba ntere ino. Many young people in this region, as well as others across the country, have long felt marginalized from key policy decisions and disconnected from the leaders entrusted with shaping our nation's future. Tukiangalia kwa hiyo cabinet, yule mtu ambaye anaweza ongelelea mambo yetu, sababu anaijua kwa undani kabisa, tunasema sisi tuna support Professor Kindiki aweze kuweza kupeleka ajenda yetu kwa meza ya serikali. Ni twajiarire mwana wetu, twamwonkia na akura. Na mwana wetu twa Kindiki, Professor Kithure Kindiki. Tuge atiri, kana ni getu gakwijiarira i, ni twakathambirie i, na tugukathambia gatatonya mutontoni kairi, na gaite na aria iguru. Hatuna nafasi ya wanasiasa ambao hawana interest za Mount Kenya East. Na sisi tumetambua Kindiki. Na kama mbaya, mbaya. Mbaya. Ukiamua kuchapa Kindiki, ni sisi unachapa. Nkuruki bariuga i Kindiki ari na gumbani bwa kugwatithania Akenya kuuma ntere cionthe cia nthiguru. Kithure Kindiki nwonekete gwe uti muntu wa tribal, you are not tribal. Ni turonire muntu etagwa Nuru Okanga wa bunge la mwananchi kuuma naria Embakasi East. Mwana wae murwaru. Turonwa uta mbeca ciaku, your personal finances, almost a million. Wathi warungama na mwana wa Okanga, na Okanga no akuma ku Western. Kindiki ni twonete umite au ukathi Nyanza kurutira antu ba Nyanza wira, nontu ukunenkerwa wira utaugirwe wa Tharaka Nithi aki. Turenda gukwira endelea ku unite the whole country, na uti antu ritwa raku ri nambi rina oiri. Ndakoragwa ai tribal, ndacaguranagia kabira ino na kabira iria ingi. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma mucii wa Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.